Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba rezultadu viajen husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho delegasaun durante semana rua resin iha estranjeiru. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak hafoin partisipa iha Simeira ASEAN ba dala 48 iha Cebu, Filipina. Ohin Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho delegasaun to'o hikas Timor-Leste. Antes partisipa iha Simeira ASEAN ba dala 48 iha Cebu ne'e, Primeiru-Ministru ho delegasaun halo mós vizita traballu iha nasaun Brunei Darussalam, no mós halo enkontru diskusaun datoluk kona-ba fronteira, delimitasaun fronteira marítima entre Indonézia no Timor-Leste, ne'ebé hala'o iha nasaun Singapura iha loron 27 no loron 28 fulan Abríl tinan 2026. Maluk sira, durante partisipa iha Simeira ASEAN ba dala 48 ne'e, ho tema maka Navegasaun Ita-nia Futuru Hamutuk, hala'o iha Cebu, Filipina, iha loron 6 to'o loron 8 fulan Maiu tinan 2025, hodi diskute kona-ba asegura seguransa no reziliénsia enerjétika rejionál, tenke servisu hamutuk atu estabiliza seguransa ai-han. Maluk sira, ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak Primeiru-Ministru nia viajen ba rai-liur durante semana rua resin ne'e akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, no akompaña diretamente mós husi membru governu sira ne'ebé akompaña hodi ko'alia kona-ba delimitasaun fronteira marítima ne'ebé Primeiru-Ministru maka lidera hamutuk ho xefe gabinete ba delimitasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia. Maluk sira, daudaun ita haree katak Primeiru-Ministru to'o ona iha sala espera, iha sala VIP, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, no simu diretamente husi membrus governu no mós membru Parlamentu Nasionál sira. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña deklarasaun balun kona-ba rezultadu viajen Primeiru-Ministru, xefe governu nian ba rai-liur, liuliu ba nasaun Brunei Darussalam, iha Singapura, no mós rezultadu husi partisipasaun iha Simeira ASEAN ba dala 48 iha Cebu, Filipina. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Because in ASEAN, I'm known as Mister Candy. I think that we will be here. I think that we will be here. Maluk sira, ita haree katak daudaun ne'e Primeiru-Ministru fahe hela prezente balun ne'ebé lori husi rai-liur ba korpu diplomátikus no embaixadór sira ne'ebé hola parte iha nasaun ASEAN, membru deputadu sira ne'ebé mós daudaun ne'e mai hasoru diretamente Xefe Governu iha Aeroportu Internasionál. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña diretamente kona-ba Primeiru-Ministru ninia deklarasaun sobre rezultadu vizita ba nasaun hirak ne'e. Boa tarde. Kleur tiha, sai husi ita-nia rain ba Singapura, hala'o terseira ronda de negosiasoens ho Indonézia kona-ba fronteira tasi. La'o di'ak tebes, iha partisipasaun husi delegasaun Indonézia ne'ebé ho di'ak, buat ne'ebé akontese tiha ona iha Yogyakarta, ne'ebé seidauk rezolve hotu, ita labele dehan katak ita hetan tiha ona solusaun ba buat hotu-hotu. Tanba negosiasoens, balun haree katak negosiasoens to'o ba ne'ebá ne'e ita tun pum pum pum, hotu ona, lae. Buat ne'e tuir lei internasionál, Indonézia ita hatene arkipélagu, lei sira tau medidas kona-ba be ida ida-ne'e, ida ida-ne'ebá, ida ida-ne'e. Mas ita konsege iha hanesan akordu ida kona-ba fronteira husi Batugade to'o Lautém. Mai liuhusi Oekusi ba to'o, Oekusi Ataúro to'o Lautém. Ne'ebé ami konkorda malu, agostu iha fali Bali, sei haree Oekusi ninian, parte Lautém ba to'o Jaco, mai fali kraik, husi Suai ninian ba fali kraik ne'ebá, ne'ebé ita husu boot katak buat ne'e sei la'o di'ak. Depois maka ami ba Brunei, vizita mós Sultan maka husu ba, enkontrus lubuk ida, ba mós ministrus lubuk ida. Ha'u agora ne'e ha'u labele dehan katak iha ne'e, iha ne'e, iha área ne'e, área ne'ebá. Tanba enkontrus ne'e, temi karik dehan enkontrus aprosimasaun husi Ministériu Petróleu nian, husi mós investimentu nian, husi mós área sira seluk, saúde, edukasaun, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé la'o di'ak tebes, Sultan mós kontente, tanba iha oportunidade ida lori ministérius relevantes ba hodi hasoru malu ho áreas ne'ebé importante ba iha kooperasaun entre Brunei Darussalam ho Timor-Leste. Ne'ebé, ikus fali maka sa'e ba Cebu. Please, ASEAN. Can we have, yes. Depois, iha Cebu, Filipinas, primeira vez mak ha'u bá Cebu, segunda sidade iha Filipinas, Primeiru mak Manila, segundu mak Cebu. Mós iha senior officials meeting barak, ko'alia kona-ba asuntu barak, iha ne'ebé husu ba Timor atu halo tuir ida-ne'e, halo tuir ida-ne'ebá, hodi ita bele sai full member, tanba ita seidauk, ita foin hahú, ne'e duni. Depois, dia 8, iha summit, hotu-hotu partisipa, 11 membrus, iha ne'ebá, ha'u bele dehan de'it asuntu importantes liu ne'ebé ko'alia kona-ba asuntus barak, ko'alia kona-ba kooperasaun, ko'alia kona-ba prinsípius, mas iha plenária tau liu maka problema. Krize mina, krize petróleu, krize gás, tanba funu daudaun iha Médiu Oriente, ne'e maka ASEAN tomak halo hanesan konsensu ida, hanesan hotu-hotu hanoin konkorda atu harii oinsá, harii mekanizmus ida ne'ebé ASEAN tomak bele evita katak loron ruma la iha tan kbiit atu supply mina ho gás ba iha rai ASEAN. Tanba funu iha Médiu Oriente ita labele hanoin katak atu hotu aban, atu hotu fulan ida, fulan rua, ita labele. Ne'e duni maka preparadu ba ida-ne'e, no mós ba ai-han. Ba hahán, tanba ho problema ida ne'ebé akontese daudaun iha mundu, ho nia impaktu boot mai ASEAN tomak, i ita mós, Timor-Leste, la kleur mós, hahán sei susar, sei karu, buat sira-ne'e hotu. Ida fali mós maka ho problemas oioin, maka ko'alia kona-ba atu haree ba sidadauns ASEAN ninian. Rai tomak 11 ASEAN ninian, ne'ebé sai karik ba liur, iha liur iha karik problema ruma, ita tenke ajuda malu. Rai sira-ne'e tenke ajuda malu. Singapura hatudu tiha ona, iha ne'ebé de'it nia bele ajuda, nia ajuda. Tanba funu daudaun iha Médiu Oriente ne'e lori problemas barak ba mundu tomak. Ida mak ida-ne'e, dadeer, loraik iha Retiro, iha Retiro ko'alia kona-ba prinsípius ASEAN ninian, ba pás, ba kooperasaun, ba diálogu. Hodi husu katak entre membrus ASEAN ninian labele iha problema. Iha karik buka diálogu, buka ko'alia ba malu, hodi evita problemas, aat liu maka konflitus iha ASEAN tanba ho mundu agora funu konflitus iha fatin hotu-hotu. Fó tan konflitu boot iha Médiu Oriente. ASEAN tenke prova, hatudu katak nia espíritu de unidade ne'e iha duni, hodi membrus ASEAN tomak koopera ba malu, ko'alia ba malu, buat ruma akontese entre rai rua karik, buka esforsu an evita hamosu konflitu, hamosu problemas. Ne'e mós ko'alia kona-ba kazu hanesan karik ita temi kona-ba Myanmar karik mós, ita buka esforsu an hotu. Ne'e entre ASEAN tomak nia laran. Ne'ebé, retiru ne'ebé hatudu katak iha ASEAN la'ós de'it ita bá buka atu investe ne'e, atu hetan buat ruma iha ne'ebá, husi oportunidades balun, ita atu dehan katak ita bele hetan di'ak liután karik iha buat ruma, mas lae, hakarak harii pás, unidade iha ASEAN nia laran, hodi hatudu ba mundu katak Asosiasaun de Nasoins iha Sudeste Aziátiku iha prinsípiu komún ida kona-ba pás, kona-ba estabilidade, kona-ba dezenvolvimentu. Tanba ne'e maka tema ne'ebé Filipinas hasai atu navega, navega ne'e katak bá iha tasi ho ró ba futuru, ita hotu ASEAN tomak tenke buka haree oinsá maka ita ajuda malu, hodi ita hotu hamutuk navega ba futuru. Maka ne'e de'it, obrigadu barak. Be, se tolu iha ona, ba Bali ne'e, dahaat, la hatene hanoin ida ko'alia arbiru. I was talking about ASEAN, about the principles, about the current situation in the world and the consensus, the agreement that we got in Cebu about how to surpass or to avoid the crisis of oil in our association, in our region, by doing something together to help each other. Because the problem is we don't know when the war will finish. We don't know. And another issue will be the food security, that also, as a result of the oil crisis, the food also will suffer, suffering a crisis, a more difficult social crisis. And the third point was national security in terms of helping each other to solve problems of nationals from ASEAN outside, as Singapore already showed how it can help others, and this is what I said, I informed that the plenary was talking, besides other things, especially in these three points. And I informed also that in the afternoon we had a retreat, very open retreat, very good, that show that ASEAN is not only looking at economic issues, at these issues like that, as members of a family. We talk to each other openly. We talk to each other in terms of trying together to navigate the future together by dialogue, cooperation, understanding, respect, and friendship. It was what explained to them, and can we come a little bit? Yes. Together. Together. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña konferénsia da imprensa ne'ebé fó sai husi Primeiru-Ministru husi rezultadu viajen ba nasaun hirak ne'e, maka iha diskusaun kona-ba delimitasaun fronteira marítima entre Indonézia no Timor-Leste sei kontinua iha fulan Agostu tinan 2025 iha Bali, Indonézia. Ne'e maluk sira, depois de ida-ne'e husi rezultadu ne'ebé xefe governu ho ekipa ka delegasaun hala'o iha Brunei Darussalam, sei rezulta kooperasaun entre nasaun rua iha área petróleu no minerais, no mós iha área sira seluk tan. Enkuantu husi simeira ASEAN ba dala 48 nian maka importante ba Timor-Leste, maka ASEAN sei kontinua apoiu integrasaun kompleta Timor-Leste nian iha organizasaun rejionál ne'e. Iha ne'ebá, iha asuntu importante ne'ebé diskute iha simeira ASEAN ne'e maka seguransa rejiaun, seguransa enerjia no ai-han, kooperasaun ekonomia, problema Myanmar, integrasaun kompleta Timor-Leste ba ASEAN. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Ha'u Agapito dos Santos no Jogerzo Guterres hato'o ba Tatoli.